Platika ni Philip Barracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Petsa 17 kita kan bulan na Oktobre. Aldaw kita ni na Sabado. Kaliwat kita na naman po na mag-iiribahan sa laog ni na sarong oras ngunya na pagka aldaw. Magayon na sirang ka na kamugtakan kan panahon. Sa lado technical si James Oku. Sa information si Tony Saison. Asin duman sa transmitter si Engineer Abelindon Toralio. Kaibahan man si Aldren Orlanda. Yan man palandig di si Chief Tony Aguilar. Hoy, good morning sa mga parantabay nyato dyan sa sentro ka na syudad ni Iriga. Di senterong probinsya ka na Camarines Sur, asin man na tercer distrito ka na probinsya ni Albay. Diyan sa segundo distrito ka na Camarines Sur. Asin sa Gabos po na inaabot ka na sa muyang makusog na signal. Nagkapirang simana ay naghuhuraw anuran. Minabot pa si Tropical Depression o Phil. Maray nga ni tinawa na kita ni sirang ka na saldang ngunya na pagkaldaw. Happy birthday palan kay Manoy Florignaw dyan sa Santiago, Ciudad kan Iriga. Nagsisilibrar ka na sa iyang kompleanyo. And of course, sa kuyang commander. No need to mention na. Nalistado man po yan. Ipapahinanyog niya to ang mga naging pahayag ni Mayor Madel dapit sa mga may St. Thomas din na COVID digdi sa syudad kan Iriga. Alagad saro man sa nasubot na nagpositibo. Na partikan saya mga pahayag dapit sa bagay na ini talagang hanggang nitong October 13 nasa 54 na ang confirmed COVID-19 cases sa Iriga City. Pinakahuling nadagdag na pasyente ang isang government employee na kasama sa 64 na individual na nagpa-RT-PCR test matapos ma-expose sa COVID-19 patient. Siya na ang ikatlong kawani ng LGU Iriga na nahawaan ng sakit. Kasama si Mayor Madel Yorobe Alpilor sa mga nagpa-COVID-19 test at nag-self-quarantine. Linggo nang lumabas ang negatibong resulta nila maliban sa isa. Buwan po, nagluwas yung result. Salamat kita na negative. All out of the 64, saan siya na po nag-positive. The 63, namin po nag-negative. Kadakal-kadakal nagte-text nga na nangangadjing niya kami. Sana nga maging negative man. Thank you po empathy ninyo. Thank you po support. Thank you po prayers. Prayers can really move mountains. Kadakal talagang nangadji. Nagrosaryo. Kadakal talagang amin. And we really thank God. God is really good. Lalo umanong naunawaan ni Mayor Madel ang pakiramdam ng mga suspected at probable COVID-19 patients, lalo na habang naghihintay ng RT-PCR test results nila. So torture pa lang talaga pag mag-ilap talaga yung kaka-result na if ever na-expose ka
Ito rin umano ang dahilan kaya naghanap ng paraan ng LGU para mapabilis ang pagtitest sa mga Irigenyong nagkaroon ng exposure sa mga pasyente ng COVID-19. Adtungan ning mga nag-positive sa rapid test sa to isolation, mas medyo magastos na magpa-swab, nagigibog itang paraan na mapadalita ang result. Actually, kaya a protocol sa di Camarines Sur, usually a peso ang nagkakandakan ang swab testing. However, dapat you have to coordinate with them dahil ini-schedule lang yan. So halimbawa, diri man everyday nagsaswab. So can may coordinate ka, minsan 2 times a week lang nagsaswab, minsan agusa na allocated na kinpira para sa iriga, minsan sa usad na semana allocation mga 20, kamusta na yan, mga 20, 30, depende sa contact tracing. Pero that's 2 times a week. Minsan nga ni once a week. So, kaya nag-iiban talaga ang result. Malaking tulong umano ang pagsang-ayon ng sangguniang panglungsod na mag-partner ang LGU sa pribadong RT-PCR laboratory. Nagsasagawa na ng contact tracing sa mga nakasalamuhan ng ikatlong LGU employee na nagpositibo sa coronavirus. Ayon sa alkalde, nasa 50 tao ang posibleng isailalim sa RT-PCR test at sa Biyernes malalaman ang mga resulta. Pero nilinaw nito na walang lockdown sa Yan ang mga naging pahayag ni Mayor Madel kana syudad nin Iriga dapit sa nangyaring pagdakul kana mga sintomas itong asymptomatic nin COVID digdi sa syudad kan Iriga. Pinakakunyan sa napukay ni mag-ingat po kita ngunyan sa tuyang mga nakakahampang kung dahil mga bistado medyo maglikay-likay na muna kita talagang dyan nagkakaiguanin kontak kita makikipagparahampangan nakikipag-ulay digdi sa may nagkapirang may COVID. Tapos kaipuhan talaga na maggamit kita ka na face mask, face shield, aning dahil kita matipsikan kan laway. Dahil po kita magparatubod na pag nakalanghap na kita, maku-COVID na. Minsan ang iba exaggerated man sa sendang mga pagtubod, makalanghap sa naninduros hali sa may COVID. COVID na ay pangyayaring buhay. Hoy, dyan pala sa sentro ka na siyudad nin Iriga. Taro sa dapat tawan atensyon ka na traffic division kan chairman kan Committee on Public Utilities sa Sangguniang Panlungsod. Ngunya na mga panahon gurumok na bagang anat bulos kan trapiko dyan sa kasentruhan dyan sa circumferential road. Pag nag-aagi po ako dyan talagang at sa ditnaan tinampoy guwapang mga nakapark taan na porsyon na yan dapat agyan sa naka na mga tri-mobile na mga pangkayod. Hindi na nagiging na problema dyan kung minsan nagsasarabatan na bagan mga motorista dyan.
ta na one way, igwa pang mga pinagpapak dyan. Ako, ano daw pinagigibukan mga market enforcer, kana civil security unit, kan ay patrol, taday nasisilag ang bagay na iyan. Dapat po maging mahusay dyan sa merkado publiko kana syudad nin Iriga, lalong-lalo na dyan sa may circumferential road, tanganing makaibitar kita sa anuman na aksidente. Saro pa sa problema dyan, ano bang mga parapadyak, halos mayo naman dyan mga parkingan na tultol. Takaan na mamalis yan kung naobserbaran ko dyan. At tindahan na kaya, titindahan pa. Igwa pang matinda sa may kahampang. So, agihan lugod, nagpaparasadit. Pangapudan taki Dr. Laurel Leon Nagrampa, sa kadakol pong nakakaobserbar ng mga nagsasaod sa sentro ka na syudad nin Iriga, na talagang barlanggado ana yaon dyan sa may porsyon ka na merkado publiko ka na syudad nin Iriga. Hindi man sa traffic division, taro man sa nagiging na problema at igwa ng mga nakapark na motor, paparkan pa man sa likudan kana mga PUV o ining mga private utility vehicle. Bangam pa man lugod, sinasakit na pagluluwas itong mga nakamotorsiklo. Saro po yan sa dapat tawanin atensyon kan Chairman kan Committee on Public Utilities sa Sangguniang Panlungsod ka na Iriga. And of course ni Police Colonel Alejandro Monghe, acting chief of police kan Iriga. Tahuna ko nagkaigwanan in road clearing. Kaya ito higot na pinag-i-implementar na road clearing, itong mga obstruction sa gilid kan tinampo. Kundian sabi man ka na Chief kan Traffic Division digdi sa syudad kan Iriga sa paagi ni Police Senior Master Sergeant Agripino Nagrampa, pinagtatawan siya ng konsiderasyon na iba niya tong mga kababayan na mapark dyan sa kasentruhan ka na syudad nin Iriga. Dyan man ka sa may tangod ka na simbahan, halos habo naman na paparkingan. Yan po na nagiging problema di syudad kan Iriga ang parking area. Ngunya na panahon ng pandemic, ngalas nga na ako mas lalo lugod bagang nagdakol ang mga nagruruluwas na bihikulo na laog sa sentro ka na syudad din Iriga. Kaya bako man makangangalas kung nagdadakol man ang COVID, kadakol man kan mga namamunawaan niya to, iba niya tong mga kababayan, na minaralaog pa man giraray digdi sa sentro ka na syudad nin Iriga. Sana maresolberan ini ka na lokal na gobyerno na mahusay kasentruhan ka na syudad nin Iriga. Barreta Asin Plática ni Philip Barracena. Barreta Asin Plática ni Philip Barracena.
Kita pala na may mga nagluluwas na impormasyon ngunyan na mga parasira dyan sa West Philippine Sea tawanin na armas. Kaya badil. Ang aning maidepensa man sa indang sadiri. Kuniguanin mga naglalaog digdi sa tuyang nasyon na hali sa ibang nasyon ng mga parasira. May mga nagluluwas po na informasyon ngunyan na dapat subuot ipundunaan na lockdown. Kailan bako man subot ining kaibahan sa rekomendasyon kan World Health Organization para sa COVID-19 control. Maski nga niya na sa tuyang presidente, si Presidente Duterte nagpahayag man na kung pwede haliuna na lockdown digdi sa tuyang nasyon. Kadakol po ang mga apektado ngunya na mga panahon dahilan sa pagla-lockdown ka na sa rong lugar. Halos paralisado ang negosyo, ang hanap buhay kan sa tuyang mga kababayan. Erak man duman sa mga nawaranin trabaho. Lalong-lalo na sa mga tios na talagang sagkod sa mga panahon na ini, nag-aasa sana sa indang pang-oral daw na hanap buhay, alagad ay po nakakabwelo. Na makapaghanap buhay. Mantang sarupa sa nakadagdag sa mga problema kan sa tuyang mga kababayan digdi sa tuyang nasyon ining African swine fever. Duman nga ni sa banwaan kan Libmanan, liwat na naman na nailista ang kaso kan African swine fever sa nagkapirang barangay sa Libmanan, Camarines Sur. Kaniya na pinagkumpirmar ka na Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office. Sigon kay Roel Tormes na pamayuka na MDRRMO sa Libmanan, hanot nang na-detect helang sa mga ataman na urig sa barangay Mambulo Viejo, sumunod man barangay Danawan asin barangay Malansa da Nuevo. Nakataga mo man na gibuhon na depopulation sa mga tama na urig sa ground zero sagkod sa 500 na metros na radius. Dahil ang digdi nagpalawas naman na gobyerno lokal ka na lockdown order sa mga apektadong barangay kung sain mayong pwedeng makalaog na buhay o karning urig. Asin ang pagpapaluwas kan mga inihali sa nasambit ng barangay. Ana lockdown na ini kan local government unit tanganing makontrol asin day na para warak pa ang ESF sa mga pagtaraid na barangay. Sinabi pa man ni Tormes na kada barangay iyon maglalatag man sindaka na sa indang ESF checkpoint para mas lalo pang pahiguton ang pagbabantay sa mga border sa banwaan kana Libmanan.
good morning po sir. Nadam ko po. Babasahon talang pining sarong text digdi na ali sa mga parantabay niya to. Yan sa garo reklamo ini sa La Consolacion College digdi Ciudad Can Iriga. Igwaman na subot siya nin aki sa college. Asin ka parehas man na eksperyensya kaini na bigla na sanang binaguan sistema na mayo man subot abiso basta na sana sa mga aki na matuition na subot kaya yan na reklamo baga dyan sa La Consolacion College sa Ciudad Can Iriga na dahil man lamang subot tinatawan tulos ni na abiso na mga matuisyon na mga estudyante dyan. Dapat kaya magsabi man magtao man ni notisya na ining bulan na ini magpreparar na kamo kan sa indong pambayad na tuition. Masakit po ang paghahanap kan kwartangon niya ng mga panahon. Mantang dyan sa Banuan Kanabuhi, nagbalik na sa sendang mga harungan na sa Sangatus na individual na pinaga-evacuate kan nagtalikod na aldaw dahilan sa kaaditan sa pagbaha asin na pagrasay kan daga sa Banuan Kanabuhi, Camarines Sur. Sigon kay Mark Anthony Nazarean, Public Information Officer kan LGU Buhi, sinabi kaning nasa sobra sa Sangatus katawuan na nakapuli na dahil pa man kaibahan digdian mga nagkusa ng magharali bag-o pa man na epautob ang preemptive evacuation partikular sa barangay Ipil kung saan na ilista kan Disyembre 2018 na mahiwas na pagbaha pagrasay kan daga daraman ka na bagyong si Osman alagad pagkahali kan mga evacuees nagsagibo naman ng disinfection sa nagkapirang eskwelahan na pinaggibong evacuation centers harog ka na Lourdes Elementary School, Santa Justina Est Asinman West Elementary School. Balik naman sa pagsisira nagkapirang residente sa lugar matapos tanggalauna na no sailing policy dahilan sa nakaaging raot ka na panahon. Miandras na pinaga-inganyo pa man ni Nazareya nagkapirang residente na pag may arog kay ning kalamidad dahil na mo na mag-evacuate ni na banggi dahilan ta delikadong marhay. Ipuan pa kayang ibalyo sa danaw sa paagikan pagsakay sa Baruto an mga apektadong residentes na kinakaipuhan paharalion itong harani sa mga naglalandslide na lugar sa Banuan Kanabuhi. Yan na pagirumdum ni Mr. Nazareya na Public Information Officer kana Banuan en Buhi kun igwanin kalamidad. Talagang ngunyan ang mga LGU pag nagkakaigwa po ni na raot ni na panahon automatic itong mga nasa delikadong lugar hararani sa danaw
sa gilid kan dagat ana pinapa-erebakwar tanganing daiman maapektaran ana sa indang mga buhay. Kaya nagkuha na po kitang 30 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Field Report! Nasa linya si Karondang Raki. Karondang Raki, go ahead. Hello, Karondang Raki. Apod giraray tabi Karondang Raki. Field Report! Karondang Raki, go ahead. Hello, Mari. Maray na aga tayo, maring pinip pa sa mga paratabay, sa mga impormasyon. Sabi nga ni kan mga taga Nabwa, maray po mga accomplishment ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Pabia. Alagad data hinali po lang databi karon na Philip na dakupon ang tarong truck na may mga kahoy na ang sinabit ng truck pagsasadiri niyo kan sa diring tao kan sarong opisyal adig di sa probinsya. Kana ini matapos na saro duwang aldaw, pagikatanong aldaw, sabi karon ng Philip, nakareceive na siya ng relief order na floating na duman sa PNP provincial kan kaman ka provincial in Camarines Sur nin dahil pa maaraman ko na ano pa mga rason apwera kang pagkakadakop ka na sarong truck mga kahoy na na-interrupt sa may parte ka na Nabwa, Camarines Sur. And si Police Lieutenant Colonel Ronnie Pabia nin niya aram ko na na-receive niya ang relief order na basta na sila siya ngalion bilang pamayaw ka na Nabwa Municipal Police Station. Yan na tabi karon nga Pilip sa tuyan na ang impormasyon abangan ang mga detalyos kaniyo sa iba pa na maruluwas and nakatugaw punya na Deputy Chief of Police ang nasa iyang deputy adig di sa panuaan ka nga Nabwa Camarines sa persona ni Major Calyarte. Anig di sa location para sa imong programa si Rocky Bayugo. Salamat Karondang Raki sa dagdag mong mga informasyon. Hali dyan sa Banuan ka na Nabwa. Jata pala na pinag-relieve na si Lieutenant Colonel Ronnie Pabia bilang Chief of Police dyan sa Banuan ka na Nabwa, Camarines Sur. Pangyayari. Ayan na dipisil kung may tinititigan saka tinitingnan. Minsan lugod pag nagigibo kita ni na tultul, may accomplishment, bigla kitang riniribayan. Ini si Lieutenant Colonel Ronnie Pabia sincero sa iya pong kampanya laban sa illegal na droga, mga illegal na aktibidad dyan sa Banuan ka na Nabwa, Camarines Sur. Alagad, siyempre kung may nagkakapir ang mga may koneksyon, may impluensya na nasa sagasaan, arog talaga kaya ng buhay sigdi sa tuyang nasyon. Kung kita nagigibulugod nin tultul
Kita palugod na pinag-iinitan. Saludo kita sa kampanya kay ni Lieutenant Colonel Ronnie Pabia. Diyan sa Banwaan ka na Nabwa na mapuhuan na mga imbelto sa illegal na droga, mga illegal na aktibidad na nangyayari dyan sa naunang bitan ng Banwaan. Okay, guwa na po kitang 35 minutos kalampas na alas 8 ni na pagkaaga. Na oras na ini hatod man sa Induka na Lucena Electrical Supply, Mrs. Monica Perico of Lemasol, Cyprus, Honorable John G. Fortuna, Municipal Councilor Nabwa, Camarines Sur, Julio Victor Marlos Siguera, Presidente kan Siguera Technological Colleges, Erga City, Gerardo Navarez, LTO Chief kana Ciudad din Irga, Mr. and Mrs. Olympio June de Lima, and family of California, USA. Atin man ni Mr. and Mrs. Nenita Lucena and family kana UK o United Kingdom. So sa indo po gabos, salamat. Morning man palan kay Konsyal Inandinyo na Ciudad din Irga, asin man kay Konsyal Sani Maestrado. Okay, good morning dyan sa Santo Domingo sa Ciudad kan Irga kay Punong Barangay Widin Salvadora, and of course kay Sir Clito Rabago. Ngunyan saro sa mga pinagkakabalahan ka na sa tuyang mga kababayan, iyo amay na pagbisita sa indang mga mahal sa buhay na namaaram na digdi sa kinaaban. Sa pag-abot po ka na Oktubre 29 hasta Nobyembre 4, sarado Campo Santo. Kaya duman sa mga mabisita sa Campo Santo, amay-amayan. Diyan sa Barangay Santiago, Ciudad kan Iriga, nagpapalinig na baga ka na shoulder ka na tinampo. Naghiro na si Punong Barangay Luz Padayao and Council. Kaya lang may mga portion dyan na ang shoulder kan tinampo pig para akal sudaga duman sa mga drainage canal pig para tambak sa gilid kan tinampo dahil man hinaharali. Kaya bangan pa butog lugod an gilid ka na tinampo. Pero may mga bukid-bukid kung maduot pa nag-aagi dyan pwedeng masingkog. Baka ini kung dahil po haralion mabiltaman sana dyan sa drainage canal, sayang sana kan kapagalan kan gastos kan barangay. Dapat bako sa naman na Santiago ang naggigibukan mga arog kay ni nan iba po dahil pinaghaharali itong mga inakal dyan sa gilid kan tinampo. Yung nga ni dyan na kalyipig para tambak subaybay sa kadaga. Man sa Santiago na nakakaulang na lugod duman sa tinampo. Dapat istakon sa tamang lugar ang mga arog kay ining graba sa kabaybay. Tamas lalong delikado duman sa mga motorista.
lilikuan pati ang porsyon na yan. Yaon sa na yan dyan sa Kampang, kana Sarong Kagawad, kana Barangay Santiago. Minsan dawa po nagpaparagal kita. Nagihiro mang kutaan barangay council kan sarong barangay kun dai man hinuhusay. Dai man pinapakarhayan na kamada sabi nga ni kayan. Kaya itong mga inakal na daga, mga duot na hinali sa drainage canal ay inutil po sa tuyang kapagalan ng aning malinigan ang mga drainage canal. Makangurungir hatman ining sinapu ka nagkapirang Indian National dyan sa probinsya kan Albay. Dakula na nagtaon na simpatiya sa social media kan apelasyon kan sarong Indian National medical student. Matapos na mapagtripan kan duwang lalaki an sa iyang barkada mientras na naglalakaw para sa namagbakal nin pagkakan, maaksyonan ang sendang isyong pansiguridad asin masiguro ang sendang kaligtasan. Mientras na nagtitinirman sa nasyon para sa sendang pag-aadal. Natatakot subot sindana dahilan sa sendang kulor asin kamugtakan sa buhay iyon na nagiging sentro sinda o easy target. Bako sana sa bullying kundi maging sa pangungulog pisikal. Talado man kan PNP pinagsiguro ninda na ang investigasyon sa kaso para mapasimbag ang si Sayman na responsable sa krimen. Ayan po, dahil taman po pag-arugong kayanan sa tuyang kababayan na taga-ibang nasyon. Tao man yan. Kung kita nga ni sa ibang nasyon, pinapadaba. Kan ibang nasyon, palusan tamanin karahayan. Herak man po duman sa Indian National. Napagtripan lang yan. Dipisil kan kung minsan kaning mga turo trip. Pamalo-malo trip. Pag nalamuyuan, rimati. Baka mga adik-adik man. Kaya mga gang na naggibo ka ito duman sa sarong Indian National. Taro po sa tatawan tanin doon ining manunungod bagadigdi sa module learning. Ngunyan pa sana kadakol na ka nasasakitan. Pangani po yan na lampas ang bulan na pagpuroonan kan klase. Mga kamagurangan, pati yan mga estudyante. Kaya dakol ang nagsasabi na mas marhay man giraray itong face-to-face education. Ang nangyayari ngunyan, pigpaparatukduan so aki. Dahil
day man nag-aadal na gayon na aki. O yun ang enan simbag mo ta. Kadakol kan mga module na sisimbagonan na sarong estudyante o eskwela. Pati answer sheet nagkukulang-kulang na. Wawara-wara na nga ng yellow pad. Paano makakanood na mga kaakian sa arog kay ning paagi ni na sistema kana edukasyon na nagtutukdo si mga magurang. Halos dahil naman nag-aadal na gayon ibang kaakian. O yun ang yaning gibuhon mo. Kadakol ba ka na sisimbagon ka na mga estudyante sa ka-eskwela? Kung pirang volume na hibug kana mga pinag-aadalan kan mga kaakian ngunyan ining module. Kaya talagang sa pag-answer pa sana, pagparabasa, matuturiti na po ang sarong estudyante. Lalo na sa elementarya. Ano ba dahil naman nagpaparabasa ang gayo? Ayaw na nga ni so answer sheet. So keto correction, yaw na. Ay, madali sana pala ngayon. Pag simbag, rayaw naman yan kasimbagan. Magbasa-basa ang dikit so aki. Okay na. Eh siyempre kung si magurang, si mga tugang may trabaho man, ay alangan man na ayun na yan atuman dahil na makapaghanap buhay, magparatukdo na sana sa mga tugang ninda o kaya ang magurang dahil na magtrabaho, magtukdo na sana sa aki. Ini po ang kadipisilan ka na pag-eskwela ngunya na kung puro na sana trabaho, ana pinapasan ka na sarong paratukdo. Halos din na magkanda o gaga sa katatrabaho kan mga paperwork. Matukdo pa sa indang mga aki. Ini po ang medyo na sitwasyon kan mga paratukdo ngunya na mga panahon, pati mga kaakian, kamagurangan na nadidipisilan sa sistema kan edukasyon ngunya na may COVID o pandemic. Kaya ang iba nagpapara-post na sana sa social media ngaya modular legend. Module legend pag ngayon eh. Bakong modular education ang nanonodan. Mas tuon pa kan mga hobbies ngunyan kaakian itong mobile legend kaysa duman sa leksyon. Nasa indang pinag-aadalan sa eskwelahan. Bakaw naman ngayon sa eskwelahan sa arong na ninda pinag-aadalan. Na hapot hanggang no rin ini matatapos ang kalbaryo kan sa tuyang mga kababayan. Bakaw sa nadigdi sa tuyang nasyon kundi sa enterong kinaban. May na-discovery naman na mga pang-inject kontra sa COVID. Gusto nga ning sabihon kan sa tuyang gobyerno itong mga gibuhanin ice cream dumanda itarago itong vaccine pang-inject baka mapagkamala na yan ice cream sa bagay dahil matatakot sa mga iniksyonan hali ngayon sa ice creaman baka nga mahamis na pan-inject na kung ano na sa napuan na isipan ka na sa tuyang gobyerno
Oy, happy birthday pala kay karundang Cha Buena Obra. Nagsisilibrar kan sa iyang kumpleanyo. Dahil lang nagpaparamdam Magparamdam ka at yan. Naman po sa mga nagkukumpleanyo, happy birthday sa Sendoga Boss. Kuha na lang po kitang 9 minutos antes mag-abota na alas 9 na pagkaaga. Ano lamang, paringtsa. Agmati ko nagluluto na. Nagluluto na nin tinulang manok. Saka adobong urig. Bueno, inaabot na po kita ka na oras kan sa tuyang pamamaaram. Salado technical si James Oko. Sa information si Tony Saison. Asin duman sa transmitter si Engineer Abelin Dontoralio. Asin man Aldren Orlanda. Yan man pala si Chief Tony Aguilar. Sa liwat sa otro Sabado kita po giraraya na mag-iiriban siring na oras asin na istasyon. Mga karonda, magdangog na sa programang Barbareta Sinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito